Bankada Fretilin husu Ministru Obras Públikas atu aloka orsamentu ba reabilitasaun estrada husi postu administrativu Uatulari ba Iliomar. Iha debate espesialidade Orsamentu Jerál Estadu ba Ministériu Obras Públikas tinan 2026, deputadu bankada Fretilin Dário Madeira husu ba Ministru Samuel Marçal atu aloka mós orsamentu ba reabilitasaun estrada husi postu administrativu Uatulari, munisípiu Viqueque, ba postu administrativu Iliomar, munisípiu Lautém. Reprezentante povu ne'e afirma, estrada hirak ne'e halo iha tinan 25 ba kotuk, iha tempu okupasaun Indonézia nian, maibé to'o ohin loron seidauk halo reabilitasaun ruma. Kona-ba konstrusaun autoestrada nian, husi Zumalai mai Natarbora. Tanba ne'e ami hakarak haree ida-ne'e tanba ita iha tiha ona esperiénsia ida, katak bainhira ita halo autoestrada, ita la iha estudu viabilidade ida di'ak, maibé ita tau uluk osan, ita halo daudaun kedas ona konstrusaun. Tanba ne'e mak rezultadu ida ke agora hatudu, husi Suai mai to'o iha Zumalai ne'e, estrada kuaze ita utiliza de'it tinan 3 ka tinan 2 ou balu de'it, estrada ne'e komesa hakdasak hotu tiha kedas. I ida-ne'e halo lakon orsamentu Estadu, orsamentu povu ninian. Tanba ne'e maka proposta ida-ne'e mai ho intensaun ida-ne'e, para atu tau fila fali ba estrada ida ne'ebé maka anteriormente, desde koloniál nia tempu, kedas estrada ne'e utilizadu tiha kedas ona, husi Viqueque ba Uatucarbau, Iliomar. Ami hakarak ko'a osan atu tau fali mai ida-ne'e. Maibé, komu iha ne'ebá mós tau fila fali osan 3,9 milhões ida ba halo de'it estudu viabilidade ba estrada ne'e husi IDV karik se la sala. Tanba ne'e mak ami hakarak ne'e atu tau osan para iha 2026 ne'e pelumenus bele halo ona konstrusaun estrada Viqueque Uatulari, Viqueque Uatucarbau, ba tama Iliomar ninian. Tanba iha ne'ebá ne'e la presiza ita gasta osan tan 3 milhões e tal, só para atu gasta de'it ba estudu ne'e. Ami hakarak iha ne'ebá ne'e bele hahú ona halo konstrusaun. Hatán ba preokupasaun ne'e, Ministru Obras Públikas Samuel Marçal hateten, reabilitasaun ba estrada hirak ne'e iha hela prosesu nia laran, nune'e bainhira finaliza ona sei ezekuta obra. Ohin husu mós pergunta kona-ba estrada Uatucarbau nian, ha'u hanoin prosesu ne'e la'o hela. Ne'ebé ha'u espera katak iha tempu badak. Tanba planu ne'e la'ós halo ba iha tinan ida ninian, ne'e halo ba iha tinan 5 ninian. Ne'ebé, ida ne'ebé buat hotu ne'e, ita hotu hatene katak ita-nia nasaun ne'e, nasaun iha lei, iha prosesu, aprovizionamentu, iha sistema buat hotu-hotu. Entaun ita la'o mós la'ós dehan ha'u hakarak estrada ba foti ohin halo de'it. Mas ita tenke kompleta prosesu sira seluk para atu konklui ita-nia prosesu aprovizionamentu ninian, buat sira hotu tanba ikus iha auditoria. Tanba ne'e maka balu hotu ona ita lansa, maibé balu ita presiza kompleta dokumentu sira-ne'e hotu, depois maka ita sei lansa tuirmai. Tuir planu Ministériu Obras Públikas nian, durante mandatu nonu governu sei hadi'a estrada nasionál sira hamutuk kilómetru 424,84, ne'ebé daudaun ne'e kilómetru 250,45 maka asina ona kontratu, no kilómetru 174,40 sei iha prosesu aprovizionamentu. Sei hadi'a mós estrada munisipais hamutuk kilómetru 311,18, ne'ebé daudaun ne'e kilómetru 155,87 maka asina ona, no prosesu la'o hela, enkuantu kilómetru 155,31 sei iha prosesu aprovizionamentu. Kona-ba estrada urbana nian, governu mós sei hadi'a kilómetru 237,18, daudaun ne'e kilómetru 143,16 maka asina ona kontratu no halo ona servisu, enkuantu kilómetru 95,2 iha prosesu aprovizionamentu. Aleinde ne'e, sei hadi'a mós estrada rurais hamutuk kilómetru 1114,47, no kilómetru 639,91 mak prosesu reabilitasaun la'o hela, enkuantu kilómetru 434,56 iha hela prosesu aprovizionamentu. Agostinho da Costa, Adriano Verdial, GMN.